Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, ndi nthawi yanu yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, ndi nthawi yanu yendani, Mzimu Woyera yendani. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 3 February 2026, 1 Akorinto, subtopic malilime ndi kutanthauzira malilime. Believer, tifuna tione lero mphatso ziwiri, malilime ndi kutanthauzira. Ndipo loleni kuti tiwerenge 1 Akorinto chapter number 12 verse number 10 kumapetopeto, komanso chapter 14 verse number 5 kumayambiriro. Mawu pamwamba anena kuti pa 12, mphatso za mzimu zisiyana. Verse number 10 kumapeto kwacha anena kuti kwa wina malilime a mitundumitundu ndi kwa wina mamasulidwe a malilime. Chapter 14 verse number 5 kumayambiriro pamwamba anena kuti mphatso yakunenera iposa ya malilime. Iso ndi nkhani njofuna dzifotokoza mtsogolo. Verse number 5, ndipo ndifuna inu nonse mulankhule malilime. Tipemphere. Atate mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemerero ndi matamando zipite kwa inu. Inu ndi Mulungu wabwino, okonda, osamalira. Tikukuyamikani kwambiri maka chifukwa cha ntchito yotamandika imene Mzimu Woyera akuyigwira kutitsogolera, kutiphunzitsa, kutikumbutsa, kutitonthoza. Zikomo Mulungu Mzimu Woyera. Tikukufunanisoni kwambiri lero, mutilankhule lero, mutiphunzitse lero, mutikumbutse lero, muchenjeze lero, dzudzulani ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti kuzindikira mizimu. Mwana Mulungu, ku dziko kuno kuli mizimu njofunika kuyizindikira, chifukwa ngati sitiyizindikira mizimu imeneyi, dziko langa lisokonekera. Mwana Mulungu, chifukwa cha mizimu imene ili chimpwirikiti masiku ano matchalichimu, maministrymu, mafellowshipimu, zinthu zambiri zasokonekera. Mphatso iyi yakuzindikira mizimu njofunika kwambiri masiku ano, chifukwa mwana Mulungu, kuchitika zinthu ku dziko, kuchitika zinthu zamatsenga, kuchitika zinthu zaufiti, kuchitika zinthu zachabechabe. Believer, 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 kuli mizimu ku dziko kuno la chisokonezo. Nchifukwa chache mphatso ikunena kuti kuyizindikira mizimuyo, mizimu ya chisokonezo, mizimu yoononga, dziwanda. Kuli dziwanda ku dziko kuno, dziwanda. Mwana Mulungu, mabanja atha chifukwa cha dziwanda. Believer, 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 si onse amene amanenera, si onse amene amanenera atavala mkanjo kuti kumwamba atuma. Ayi, kuli dziwanda, kuli matsenga, kuli maufiti. Kuli asatanism, kuli ochokera ku nyanja. Mphatso iyi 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 imazindikira gwero kuti ndi mzimu wa mtundu wanjiwu, ndi dziwanda kapena ndi mzimu wa mtundu wanjiwu, ndi satanism, ndi mzimu wa mtundu wanjiwu. Believer, maso anga andaonene mabanja akutha, mabanja akutha. Akuuzidwa mzimayi kuti mamuna amene uli naye si wako, mumuleke mamuna amene uja, Mulungu akupasa mamuna wina. Ku ministry kuno, ku fellowship, kunka mzimayi mmudzi, banja gwede gwede gwede. Inuyo si amunanga. Atabereka naye ana 7. Inu nchiwanda chenicheni cha munthu, ndipo ineyo sindamvetsere. Ndauzidwa kuti sindamvetsere. Inuyo, inuyo si amunanga, moti inuyo sine nthiti yanu, ine sindachoke mwa inu, ndimaona, ndimaona silibamvana muno. Ndauzidwa kuti mpaka na banja gwede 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 gwede. Mizimu yosocholesa, ziwanda, maufiri, banja mpaka nakusokonekera, maufiri, banja mpaka nakugwadera. Tamverani, kuli dzimizimu. Mphatso yozindikira mizimu njofunika kwambiri masiku ano, kuuzindikira mzimu. Mpingo usanyengedwe. Tinaona dzulo, Mzimu anayipereka mphatso imeneyi ku mpingo ndi cholinga chakuti mpingo usanamizidwe, mpingo usapusisidwe. Anthu akudya zosanena kudya, anthu akupanga zosanena kupanga. Ndibwereze ponena kuti si onse akavala mkanjo oyera ndi kumalankhula atagwira Baibulo m'manja mwawo nkuti kumwamba atuma. Ayi, ayi, ayi. Si onse amene akamanena kuti Ambuye Yesu atero kuti Yesudi atuma. Ayi, ayi, ayi. Pafunika mzimu umenewu utithandize, mphatso imeneyi itithandize. Kodi ndi mzimu wanji uwu? Ndi mzimu wanji uwu? Tinawerenga ife wiki yatha kuti kulibe munthu mwa Mzimu Woyera amene anganene kuti Yesu ngotembereredwa. Mudabwe naye, mudabwe naye. Kulibe, kulibe. Believer, kuli ziwanda ku dziko, kuli mizimu ipa ku dziko, moti zinthu zambiri zasokonekera ziwanda. Pofunika mphatso imene kuzindikira mizimu, kuzindikira mizimu, kuzindikira mizimu. Wina wake pa msonkhano, ndidanenapo mbuyomo, pa msonkhano adandinenera, atatsogolera, "Dzukani." Ine, ah, nimaganiza ndi anzanga ajasi. Ah, ndikuti kamba zanu zaka zambirimbiri zadusazo, ndikunena inuyo. Ine, eh, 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 ndiye ndimafuna ndisadzuke. Ndi adayamba, "Atsogoleri, inuyo mwakhala mukudandaula." Muchimve Chichewa chitu. "Mwakhala mukudandaula kwambiri inuyo kuti anthu akhala akukutchingani pa ulendo wanu opita kunja, mwakhala ukulephereka lephereka. Ndiye Mulungu atero, Ambuye kuti makomo atseguka, makomo atseguka." Nthawi imene nkuti mwana Mulungu passport ndilibe, ndipo sindidadandaulepo nthawi imene ulendo wopita kunja. Mukhoza kuona kuti kudziko kuno kuli mizimu, and si onse amene akunenerawa nkuti kumwamba atuma. Enawa mve kunyanja kufuna kusokoneza zinthu. Sindidadandaulepo ndipo sindidapondedwepo pa ulendo wopita kunja, nkuti passport so ndilibe, and masiku amene nkutinso sindidayambe kutumikira pa intaneti. Mukhoza kuona kuti diabu ndi chitsiru. Satana, satana, satana amangofuna kusokoneza zinthu. Wina wache adalembalemba pepala nkundipasa, ndidayikana kuti aa, alankhula isi Mulungu, anena isi Mulungu. Sindidayitenge pepa, ndidayikana. Ndi uneneri wanu. Ah, ah, si Mulungu. Haleluya, haleluya! Angati ndinena nawo muulira pano? Banja mudaleka chimtengo atakuuzani ku fellowship kuti si amuna anu. Lero mukutuwa akamadusa ngati apo, mmanena kuti adali amunanga, adali amunanga. Tsoka lache katumika chaso kadatha. Azitumiki onse aja adagwidwa onse mu tchimo la chigololo. Pano adabalalika, vina vyamba kuledzera banja lako litatha. Samala, paufunika mphatso yakuzindikira mizimu, yosindikira mizimu. Konyoza mamuna, ndino chiwanda chenicheni, ndino chiwanda, chiwanda chenicheni ndiwe. Kumene uchokerako wazindikira liti? Ana 7 tabala tonse. Chiwandacho ndikhale lero, chiwanda, chiwanda ndikhale lero. Azimayi, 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 paja simumachedwa ayi. Banja li pamtundapo, awapitawo pamtundapo, awapitawo. Muru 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 kupemphereredwa ndi anthu ambiri mbiri. Mutu ndidanenapo tsiku lina, akadati ukangopemphereredwa mutu, tsitsi pamenepo isamerenso, azimayi ambiri akadakhala mpalampala, chifukwa mutu wawo wapemphedwa ndi aneneri ndi adzitumiki oposa 30. Vuto isi kuthabe mpaka na pano ali. Ambuye tithandize kuzindikira mizimu. Ambuye akulankhuleni. Ena adyesedwa zosanena kudyesedwa, ena amwa zosanena kumwa. Samalani, si madzi onse amene anthu akugulisawa kuti muamwe ayi, si michere yonse imene ikugawidwa ayi kuti mudye nawo. Aa, mudzisamala, mudzisamala za Ambuyezi. Mpaka nakupasana mudye michere, mudye madzi. Atenga kwani madziwo? Madzi amene ali mbotolo atenga kutiko? Kumene ankapempha ankanena cha ambiri, ambiri, ambiri mwadwala nazo, ambiri, ambiri ndiuda matenda anodawonjezeka, ambiri, ambiri kungumwa madzi maloto anodamba khala oyipa okhaokha. Ena mudagula michere, ena mudagula madzi ndalama zambirimbiri. Ndimati ndichenjeze, samalani, ku dziko kwavuta, dziko lavuta. Ndinako kutsimikizika mtima kuti ndikulankhula ndi wina wake chogwira mtima. Tseguka m'maso, tseguka m'maso. Mundimva? Tsegukani maso. Mutseguke m'maso, chifukwa ziwandanso zamba unenera. Asing'anga ambiri adasiya kukhala mzitsamba, akuyuzanso Baibulo, adasintha mayina kukhala aneneri. Tseguka m'maso, ndikuti tseguka m'maso. Tidzaona zambiri kamafika mphatso yakunenera ya ulosi pa nkhani imeneyi. Bwanji mundilole lero tiyambe topic ya leroyi, malilime. Mwana Mulungu, malilime yo. Oh, haleluya, haleluya! Dzina lokhali kuti malilime dzotanthauza kuti ngambiri, chifukwa ikakhala imodzi ndi lilime. Tikapena kuti malilime ndikuti ngambiri. Ndimafuna ndichenjezeretu koyambirira, Korinto ngati adavuta kwambiri, mphatso yache ndi imene. Korinto ngati kudali chigwadegwade, mphatso yache ndi imene. Korinto ngati kudabwera masautso, mphatso yache ndi imene ya malilime. Magwiritsidwe akumeneko idafika pawesi. Mwana Mulungu, mphatso ya malilime, mphatso iyi, mphatso iyi, mphatso iyi, dziko samalimvetsa. Mphatso iyi ya lilime ndi imodzi mwa mphatso imene imaoneka ngati yonyozeka, ndipo zili choncho pa zifukwa. Mphatso ya lilime, chifukwa choyamba, mphatso sikuti ndi mphatso wambayi, ndi imodzi mwa mphatso zikuluzikulu. Koma bwanji imaoneka monyozeka? Chifukwa ninji anthu samaimvetsa ku dziko kuno? Number one, ndi mphatso imene simakhudza and Mzimu Woyera sapatsa kwa Mkhristu wa maganizo omunthu. Chichewa chomveka, osakhwima, titonse mwana Mulungu. Chifukwa cha chimenechi simvetsetsekayi, komanso anthu amayinyoza. Chifukwa number 2, why amayinyoza mphatsoyi? Ndi mphatso yosavuta kuyerekezedwa. Mphatso ya lilime, simple. And ku Korinto sidalinso kuvuta. Aliyense baba baba, rapa pa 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 pa, repe pe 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 pe, auchokatu pa chibwenzi chache. Ali mchibwenzi. Musayiwale kuti kudali mahule 1000, mzinda umene udali madoko awiri, amalinyero kumeneku, mitundu yosiyanasiyana kumeneku, mahule kumeneku, dzidakwa kumeneku, owombeza kumeneku. Ndi akuti kudali chimpwirikiti ku Korinto. Ndisaoneke ngati ndinopanda kudzodza. Aliyense kangoti ayamba ndi riamandoro, rapapapapa, rebekeseke, ribosipa, rapapapapapa. Imanyozeka mphatso iyi iyi chifukwa choti njosavuta kuyiyerekeza. Ndipo ena maminista amene adzuka lerowa mpaka nadzimachitokhala choko m'manja, "Tiyeni tiphunzire malilime pano," mpaka na kuchita kulowesa munthu, "Tanena kuti lobo laba, tiye lobo laba, rapapa repe," mpaka natu kulowesa eti nkukhala nkasukulu kapadera, "Tiye talowesa mawedi laba ya masaka repepe rapapapapapa." Sikutitu muli kudzodza ayi, koma uchitaphunzitsidwa choko manja pa board, "Tiye loweza, loweza." Chimenecho ndiye chisokonezocho, ndiye chimpwirikiricho chimenecho, ndiye kusamvetsatsako kumeneko. Nchifukwa chache mphatso imeneyi imanyozedwa. Nchifukwa chache mphatso imeneyi, believer, ku Korinto chimpwirikiti chidakula. Aliyense, aliyense. Ndiye tinawerenga ife, Paulo nchokhumba chake amafunadi kuti aliyenseyo alankhule malilime, koma ku Korinto chifukwa cha machitidwe anthu zidafika powasokoneza. Munthu akuchoka mnyumba mwache umu mchibwenzi, aulowa mtchalichi, koma kumafika bababababa, anthu kufika mpoti, "Aa, kodi lilime imeneyi ndi Mzimu Woyera?" Zidafika pa chisawawa, believer. Ngakhale lero, lero mmakukamu, lero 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 lero, pamtunda paja, pamusi paja, lero anthu achitaphunzitsana lerolo, believer. Ndiukamba ndi ku Afirika kuno lero, mpaka na wina naye mkati, "Tiye, tiye lankhula, tiye nena laba, tiye iwe, iwe lankhula, iwe tanena pa pa pa, tiye pa pa pa, tamanditsanzira, tamandi ra pa pa, tiye tiye nditsa." Zikufika zoti nditsanzire, ukuntsanzira munthu osati Mzimu Woyera eti. Mpaka na nditsanzire, anthu nkumatsanziradi, "Tiyeni nonse, tatiyeni nenani kuti raba." Anthu ajonse jo raba eti, ngati mkalasi ana standard 1, "Tanenani kuti raba." Onse aja kuti raba. "Nenani kuti robo bababa, robo bababa." "Nenani kuti rapakase, rapaka." Believer, believer, mphatso iyi isachitike choncho. Ngati kwanu kudzafika choncho, ndi chisokonezo chimene chidabukanso ku Korinto. Mundimva, mwana Mulungu? Zisakhale chonchoyi, ziunyozesa Mulungu zimenezi. Zisakhale chonchoyi. Muloleni kuti Mzimu achite kukupatsani, osati wina wache muchite kuntsanzira, osati kuchita kuloweza mawu. Mulole Mzimu ena uchite kukuthandizani kuti mulankhule motere, mudusedere. Haleluya! Mphatso iyi, ndimafuna mudziwe chinthu ichi. Tikamanena kuti malilime, tikukamba zoti pali mitundu mitundu ya malilime. Tilonse la Mulungu, and mitundu iyi yagawidwa magulu awiri, koma m'malembamu amatipatsa ife malilime mitundu ingapo. Pali mawu osiyanasiyana onena za malilime m'Baibulo. Pali malilime atsopano, Mariko chapter number 16 verse number 17. Chinenero chatsopano kwa olankhulayo. Number 2, pali malilime ena. Machitidwe Atumwi chapter number 2 verse number 4 mpaka na 8, chinenero chimene iwo samachigwiritsa ntchito wamba, malilime amenewo. Number 3, pali malilime osiyanasiyana according ndi mmene tawerenga pa Korinto 12 verse 10 paja. Munthu akhoza kuuziridwa kuti alankhule zinenero zosiyanasiyana. Pomalizira, pali malilime osadziwika, 1 Korinto 14 verse number 2 mpaka na 4, wosadziwika ndi munthu aliyense amene alipo, koma Mzimu Woyera amavumbulutsa kutanthauzira kwake kwenikweni kotanthauzirayo. Haleluya! Believer, ndiunena kuti malilimewa ali magulu akuluakulu awiri, and gulu loyamba ndi malilime a anthu. Tikamanena kuti malilime a anthu, tifuna titanthauze kuti ndi zilankhulo. And pa tsiku lija la Pentekosto, Mzimu Woyera utatsika pakati pawo ali mchipinda, akuti anthu aja adayamba kulankhula malilime atsopano. Akuti anthu achikunja amene sadali nawo pa kuyembekezera kudzodzawo adadabwa, ndipo chimene chidadabwisa, adawamva ena mwa abale awo akulankhula ma language amene iwowo sadaphunzire. Pa tsiku la Pentekosto, believer, atadzozedwa, anzathu aja adalipo 120, atadzozedwa tsiku limene lija, Baibulo linena kuti anthu aja onse aja adadzozedwa ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, nayamba kulankhula malilime ena. Ndiye kudali zilankhulo 17 tsiku la Pentekosto. Anthu aja 120, malilime awo adali malilime a anthu, ndipo padali zilankhulo kapena kuti zinenero, ma language 17. Kumva wina kulankhula Chilatini, wina kulankhula Chichina, wina kulankhula Chikhoza, wina kulankhula Chisena, wina kulankhula Chitumbuka, wina kumangolankhula. And zilankhulo zimene nkazilankhula pa tsikulo iwowo sizidali zilankhulo zawo. Chimenechi chidapangisa anthu aja kumanena kuti aa, aledzera. Nchifukwa chake Petro adadzuka pakati pawo nkuyimira, nayamba kuphunzitsa, nkuwauza kuti adatengera patali, ndi adauza kuti, "Amuna inu abale, kumbukirani." Adatengera patali mpaka na kudzafika nawo day manager, nkudzauzana kuti Yesu adabwera. Atabwera Yesu, dziko lidamkana mpaka na adampachika. Atampachika, mpaka na kumuyika m'manda. Atauka m'manda Yesuyo, adatisiya pano tisambe tumikira, tidikira lonjezano la Mzimu Woyera. Moti pano mene mukuwaona amunawa aledzeradi, koma sadaledzere vinyu wa lero. Amunawa aledzera, koma aledzera Mzimu Woyera. Akuti anthu achatamva mawu a Petro adalaswa mtima, natiti kwa Petro, "Titani, amuna inu abale?" Petro mpamene ankamba kwazo kuti, "Lapani, batizidwani, ndipo wina aliyense adzathanso kulandira mphatso za Mzimu Woyera." And pamene pali chinsinsi, ungatani kuti ulandire mphatso za Mzimu Woyera? Petro anati bwa, "Lapa, ukalapa ubatizidwe, kenako ulandire mphatso za Mzimu Woyera." Zimafunika kulapa kuti akuningi. Nchifukwa chache ku Korinto kudali chimpwirikiti, anthu ochoka ku vigololo, koma lirapapapapa riyamandolobo yapapapa, chidali chimpwirikiti. Uyu, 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 uyu dzulo ndamuona uyuyu akutenga mzibambo mnyumba mwake dzulo. Uyuyu, uyuyu, uyuyu adali mtsikana wina wakudokoku, uyu apanga naye zisembwere, koma lero akuti ropopo rapapapapa rapapapapapa. Adalemba kalata Apostle Paul, "Kuno zinthu zavura, malilime mu mpingo muno zavura, zikuchitika phada kuno, zavura." Paulo alemba kalata kuti akonze zinthu. Haleluya! Malilime a anthu Ndiye kuli malilime a angelo. Titonse mwana Mulungu. Malilime a anthu ndi malilime a angelo. Tikati malilime a anthu, ndiye kuti ndi zilankhulo za pa dziko pano. Munthu ndi mtumbuka, koma kumumva akupemphera chisena, akupemphera chisena, anthu aja nkumadabwa. Mulungu wadidi, Mulungu wadidi amene mwatikomera mtima, Mulungu wadidi amene mwatilamusa mwadidi. Ah, uyu mtumbuka uyu wayi akulankhula chisena chonchi mwa Mzimu Woyera. Kudzampeza naye nsena kuchiphulisa chitumbuka chitonga aupemphera. Ah, no, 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 no. Uyu nsenayi mpaka na chitumbuka chonchi. Chiuta withu ankhongono chomene chiuta withu, chiuta withu uyu zona mulomwe akupemphera chikhoza ku Malawi kuno. Haleluya. Malilime a anthu wosaphunzira mpaka nakupemphera chizungu, kumaliza pamenepo kumuuza iye osamvetsetsa, iye mwini osamva zimene akulankhula kuti ndikulankhula chani, koma English chabwino. Haleluya. Malilime a anthu, tikukamba za malanguage tsopano. Ne kumalilimeko kuli ncholinga. Malilime a anthu, tikamapemphera m'malilime a anthu pamakhala pakuchitika izi. Timakhala tikupemphera, kulankhula, kuyimba kwa Mulungu muuzimu. Tili modzika ndiye cholinga, cholinga chache ndicha pali zolinga zikuluzikulu zokwanira zitatu. Number 1, kulankhula zinsinsi kwa Mulungu muuzimu. Malilimetu awa a anthu awa, malanguagewa, kulankhula zinsinsi kwa Mulungu muuzimu, komanso kudzilumikiza wekha pamaso pa Mulungu muuzimu, komanso kutumikira kwa Mulungu muuzimu. Timalankhula malilime mu nthawi yopemphereja, ndi timakhala mu nthawi imeneyo tikulankhula zinsinsi. Haleluya. Now ndi pali malilime a angelo, and malilime a angelo awa, malilime amene amakhala kuti akutumikira mpingo. Pamene poyamba paja walilime, Baibulo nakuti amadzimangirira ekha malilime a anthu, pamene malilime a angelo amakhala akutumikira mpingo. And malilime amenewa ngofunika zedi kuti atanthauziridwe, chifukwa akupita ku mpingo, ndi message yopita ku mpingo. Tikati malilime a angelo, si chilankhulo cha pa dziko pano, si language ya pa dziko pano, koma mchinenero chakumwamba. And chinenero chimenecho chimafunika kuti chitanthauzidwe, chifukwa Mzimu Woyera amaninkha wina mphatso kuti atanthauzire chinenero chatsopanocho. Titonse ana Mulungu, zimafunika kutanthauzira kuti mpingo ulandire malilime mitundu mitundu. Haleluya. Now nthawi sili mbali yathu kutanthauzira kwa malilime. Pali mawu awo awiri amamveka ngati ofanana koma ngosiyana, kutanthauzira ndi kumasulira. Ndimafuna mudziwe pamenepa, kutanthauzira ndi kumasulira nzosiyana, chifukwa kumasulira timatsata word by word, pamene kumasulira sitimatsata mawu ndi mawu. Believer, ndimafuna undimvetse pamenepa. Tikamana kuti kutanthauzira malilime si kumasulira malilime. Munthu amene amatanthauzira amangomba mkora mwina pamenepo. Kutanthauzira sitimatsata pena paliponse kuti apa, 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 aa. Nkhaniyo kungoiwomba mkora, akhoza wina mwina kulankhula kwa 5 minutes, koma potanthauzira akhoza kutanthauzira 2 minutes. Ndiye kuti sanatsate word by word, koma angotanthauzira chinthu, pamene womasulira safunika kusiya kanthu pena paliponse. Amasulire, amasulire, amasulire. Kuli ngati kumasulira mwina kuli ngati kuchitenga chinthucho muchilankhulo china kubwera muchilankhulo china. Mundimva, mwana Mulungu? Ndiye ukamamasulira, ukuchosa chinthu mu English chibwere muchichewa, susiya mawu, umasulira onse umene alilimu. Pamene kutanthauzira, dziutanthauzanji? Mundimva ka? Mwina pamaloto paja ukhoza kuti, "Ndalota, ndalota ndikuoloka mtsinje, ndalota basi kena ndikukwera phiri, ndiye pa mtsinje paja panali dere, pasi panali dere." Ndi otanthauzira amangomangira kungo kukunguyona nkhaniyo, kungotanthauzira, "Oh, chabwino, pali mayesero koma mupambana." Maimva nkhaniyo? Sana kuti madziwo tanthauzo lake ndi yakuti, ngalawayo tanthauzo lake ndi yakuti, madzi adali akuda tanthauzo lake ndi mwakuti, mudaona nsomba zikunumphanumpha kapena iyayi, bali mudaonako mudali kudali maudzu obiriwira. I believe mukundimva zimene ndikutanthauza. Zimveka, mwana Mulungu? Kutanthauzira nkumasulira kosiyana. Now, walilime akhoza kulankhula malilime aja, angelo aja, nthawi yayitali, pamene omasulira akhoza kutenga 2 minutes, I mean, otanthauzira 2 minutes kungofotokoza kodi Mzimu akufuna alankhulenji kumpingo. Akhoza mwina walilime kulankhula mwina 2 minutes, koma wotanthauzira akhoza kutanthauzira 5 minutes. Mundimva, mwana Mulungu? Pamene kumasulira mumangoyenda limodzi, sungasiye kanthu kalikonse. Nchifukwa chache kuti kodi maloto angawa akutanthauzanji? Akhoza kukufotokozera maloto mwina inayo ndakumana nazo, loto ya 10 minutes koma pontanthauzira 2 minutes. Believer, mundimvetsa ndithu? Haleluya! Now, kutanthauzira lilime likalankhulidwa, iyi mtundu wachiwiriwo njofunika kuti itanthauzidwe. And Paulo polangiza ku buku lija la 1 Akorinto chapter number 14 verse number 28 akuti ngati otanthauzira palibe, atasanenedwe. Haleluya! Chifukwa malilime amenewo amathandiza kwambiri ku mpingo, ndi message yokhudza mpingo, ndiye mafunika kuti itani? Itanthauziridwe message-yo. Malilime ndi kutanthauzira kwa malilime, mphatso iyi ndanena kale poyamba kuti yakhala yonyozeka, koma tamverani, ndi mphatso yayikulu, chifukwa tikamalankhula malilime, kaya omwewa a anthuwa, timadzimangirira tokha, timalankhula zinsinsi pamaso pa ndani kodi? Pa Mulungu. Timakhala tikutumikira kwa Ambuye koma muzimu, pamene mtundu wina wa angelo imakhala message yopita kumpingo and yopindulira kumpingo, and njofunika kuti itanthauzidwe kuti mpingo udziwe chota chochita. Ndinako kutsimikizika mtima kuti Mulungunso lero alankhula ndi wina ku mawu amenewa. Tisiyane pamenepa mpaka na mmawa, pamene tidzaone mphatso ija ya ulosi kapena kuti uneneri. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, zikomo, tikukuyamikani kwambiri maka chifukwa cha mphatso za Mzimu Woyera. Mulungu, mukuvumbulutsa zinthu, mukuwulula zinthu. Ilemekezeke dzina lanu. Makamaka masiku ano mphatso iyi ya malilimeyi ilinso pa chisokonezo kwambiri ku Afirika. Mutithandize, mutithandiza Mzimu Woyera, mutitsogolera Mzimu Woyera. Njofunika mphatso iyi, muli message mmenemu, koma chifukwa chakuti inkagwiritsidwa ntchito molakwika ku Korinto komanso dziko langa, imaoneka ngati yonyozeka, koma njofunikira. Jehova, tithandizeni tonse mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen. and amen.